I siman pasá djamars a aprobá e GIO. En konekshon ku e bekendmaking di e GIO nos a start op tambe workshops atrobe pa tur e diensthoofden, vakbonden, HR-medewerkers pa nan ta bon na altura kiko tin den e GIO i kon nan tin ku bai e ora ei introdusí na nan dienst i Ya nos a papia ku hopi hende atrobe. E tabata dos simannan intensivo i mi ta laga mi kolega señora Sue-Ann Leon tuma duna un tiki mas splikashon over di esei. Un parti hopi importante ora bo traha un documento asina aki ta pa percura cu tur hende ta na altura cu e documento ta existi. Esaki ta e fase cu nos ta yama e bekendmaking na Hulandes. Nos mester percura cu tur hende sa cu e ta existi y con importante e ta pa nan mes tambe. Nos a disidí di paki a manera Mariela bisa via un workshop, sigur pa nos empleado públiko ku tin e liderazgo den e departamentonan di gobièrnu. Nos a organisá dos siman largu di workshop intensivo parti mainta. Nos a invitá èkstra personal di DRH ku nos a sumamente kontentu ku tabata ku nos tambe durante e workshopsnan pa sostené nos den esaki, pasobra manera boso por pensa e tópiko aki por bira Por bin diskushonnan pika, pero nos ta hopi kontentu ku el a bai hopi bon. Nos a ta tin partisipashon di kasi 80% di e departamento di gobièrnunan a partisipá na e workshopsnan kaba. Nos tin intenshon ku pa duna espasio na e dienstnan ku no a partisipá ainda pa alsnog hasiel, dus nos lo organisá esaki atrobe. I nos ta sumamente contento con e workshopnan aki a bai, pasobra nos a haña e oportunidad di presenta no solamente e documento, pero nos a bai mas den e contenido di e documento tambe. Na forma hopi spelenderwijze, manera nos ta bisa na Hulandes, na forma cu nos ta papia riba e topiconan aki cu kisas tin bia ta pisa, pero nos ta haciendo un forma leuk cu nan por keda corda tambe kico ta e contenido cu tin den e documento. Na final di e workshop nos a entrega cada dienst cu a participa un pakete. E den e pakete aki nan a risibí posters pa nan por pega na nan dienst. Dus kisas bosonan komo empleado públiko lo wak esaki na boso dienst òf si pueblo tambe kisas lo por wak esaki. I tambe nos a parti folders ku kada empleado públiko lo mester haña via nan direkteur. Kaminda tin informashon tokante e kode mes ku nos ta presentando awe pero kisas manera minister a bisa nan no ta haña tur kos di biaha na nan atenshon. Dus nos ta Parti tur esakinan pa nan por haña i nan por scan e QR code pa nan por yega na e website kaminda nan por haña e e code aki.